Čaute, moje meno je Dominik a ja vás vítam u challengeu. Jakub bude mať slúchatka, áno, a Samo bude hovoriť vetu, aby to Jakub rozluštil. No, začni, Samo. Čakaj, Samo, uhni. Uhni stoliču. Hovor. Je taký tučný ako Jurové hovno. Luka Áno. je taký sprostý ako Jurová mama. Luka je... Luka je taký tučný jak Jurová mama. Nie, jak Jurové. Skoro. Hovna. Áno. No, dobre, ešte jedna veta, poď. Poslednú vetu nové. Paťo je taký malý. Čakaj. Začal, prestal muzika. Môžeš. No môžeš. Jakub, hral si niekedy Team Fortress 2 za skauta? Jakub, hral si niekedy Sims 2 Rako Fako? Ne. No tak ako. Skoro, ten začiatok si mal dobre. Hral si niekedy Team Fortress za skauta? Tým potrec na salba. Skoro. Hral si niekedy Team Fortress za skauta? Hral si Team Forest za skauta? Áno, ale však iba Team Fortress. Fortress. Áno. No. Jupiče, ešte pozerajte na to, ako som to dal more! To Uj! Môžeš. Samo, mal si niekedy rajčiny na obed? Samo? Žral si niekedy na obed? Nie. Savo? Savo. Žral si niekedy... Môžem. Samo, mal si... Nie. Savo, mal si na obed savo? Samo? Nie. Savo. Savo, mal si niekedy na obed savo? Samo? Nie. Savo, mal si niekedy na obed savo? Samo? Áno. Savo, mal si niekedy na obed savo? Ešte raz. Savo, mal si niekedy na obed samo? Daj mi inú vetu, ja som to počul. Dobre, tak ešte. Takže... Samo, žral si niekedy savo samo? Samo? No. Hral? Nie. Samo, žral si niekedy savo samo? Žral? Si niekedy na obed? Nie. Samo, žral si na obed niekedy savo samo? Samo, žral si niekedy na obed Savo samo. Samo? No. Hral si... Nie! Samo? Žral si na obed? Nie. Niekedy. Ja mu to viac zakričím. Žral Nie. si niekedy... Samo, žral si niekedy savo samo? What the fuck? Samo. Že si žral niekedy savo samo? Samo? No. Žral si niekedy samo? Áno. Oh. Daj to zase. Dobre, Dobre, to je kokot. tak toto bude koniec. Koľko pojmo. A ti ideš s ním. Nie. Dobre, tak toto bude moje...
toto bude koniec môjho videa, tak čaute.